dwa enn explikasion lapopilasion. Li dwa enn explikasion a so bann mandan. Li pa kapav nek ale koumsa mem. Li dwa enn explikasion a so bann mandan ki finn elir li, li finn demisione kom depite. Li dwa enn explikasion a lapopilasion antan ki minis ki demisioner, e li toutafe inakseptab ki li res dan silans, li pou kondane par listwar, li bizin vinn explike e li bizin vinn donn bann rezon pou so demision. Se tre, tre inportan pou lademokrasi. Nou retrouv nou donk enn minis, enn senior minister ki demisione sur un fond de quoi? D'humiliation répétitive, mais aussi sur un fond de ce ki li, li panse, li, li pe dir, li pe dir et enn fayit de la politik ekonomik du gouvernman. Kan Vishnu vinn dir ki se enn laont, li vinn dir ki sa gouvernman la finn enn fayit o nivo de lekonomi. So prop gouvernman. Ki li pe dir bann gouvernman presedan, me sa se so travay antan ki politisien. Me li vinn dir ki so prop gouvernman est enn fayit, est enn eta de fayit ekonomik, ki rezwinn seki le PMSD finn dir depi kelke tan deza, setadir, premierman, ki nou tre inkie pou lasitiasion ekonomik di pei, ki nou to de krwasans li fiktif, ki zame, zame, zame pa pou fer 3,8% set ane si. Ki donk nou dan enn eta de fayit ekonomik e ki nou o bor dan enn eta dirzans ekonomik. Tousala nou dir deza dan bann konferans de pres e dan bann diskour. E ki non selman sa, me ki gouvernman pa pe montre okenn volonte pou adres bann vre problem de lekonomi, sirtou bann sekter dexportasion. Nou dir sa dan nou bann dernie diskour, diskour lor dernie bidze, ant ot. E dan tousala, kisannla ki fer so lantre? Enn boufon, Hurreeram. Zame mo'nn trouv enn otan, enn pli gran boufonnri ki sa dan 30 an de karyer. Ki li vini, li vinn anons enn parsiel dan nimero 7. Se li ki pe rod fer enn parsiel dan nimero 7, a kelke mwa dan eleksion zeneral, bizin donn li enn sertifika fou. Enn sertifika fou, bizin donn enn dimoun ki pe dir koumsa pou ena parsiel dan nimero 7. Zame mo'nn tann enn pli gran boufonnri ki sa. E Misie Hurreeram, e ninport kisannla ki repet so betiz, merit enn sertifika fou, bizin fer zot gete sikiat ki zot bizin gete. Se zis pou vinn rod anbet lapopilasion.